Kalong shisha ka jingkman ka ba kraw ki pat ba ki ba imha ka belas ngi harengkat bat ka kersa siliang ya ki ba menta ka sgi ka hendro tere guno pra arjar puar ki la pomot pomat harengkat ka sam arliang ki bala wan ban priang ka khusnam ka bala ai da ka Bharatiya Janata Party jong ka 19 South Shillong constituency harengkat ka jetre lang bat ka monitoring kam implementation committee jong ka 19 South Shillong constituency hapo ka jinglam jawba sanbor sulai ya kani ka jing sam khusnam latip kum ka Nobel Service Award araja arpuar ya ka bala penlong House Susu Tham Auditorium hak bagi nong belas ngi ki bakentup nadu ki nong tray bala ying brio ki driver taksi ki nong tray asha bat aganwadi ki nong sar surak bat kum juru ki nong sna jing sna ki badan hadu kumba nrius pa sanpu prangut ki basyong basa hapo uput usam jong ka 19 South Shillong constituency kila yo ban priang ya ka te ka khusnam nau ba sanbor sulai ubolong kongsan hakani ka program Habakran kumukong san uba san bor sulai ulaong bakani ka jing ai khusnam ka dei ka sen ka baning kong e hapo ka jalla bagi nong belas ngi ki bala yo e ka jing siu ki baret kila yo pediang ban yo ru ka jing ithu bakerpang da ka pisa ya ka baula penlang da ka tulop MLE ka jong u ka bala kot hadu khat sau lak tingka rengkat bat ka jing ai ngubha ya देखिए यहाँ पर Thank you, Ms. Thank you, Ms. Kalau umpama negasi kepada kau kawa nakaliang kecil aja mut jadi member juga BJP dari South Shillong, boleh Shillong dengan Port Support, di member juga MCAC dari South Shillong, mau hijui KI Award students, mau pas education KI Award, State Award, National Award, nilai P, warna kadai kecil siu kepada, kebatang mana kadai nakaliang ke kabinet. Joko sorkar mengaruh komunisar nilai raya nggak banjur nggak keren nadu mensiam bang soyi sosai lebih patjaga honorarium mencuci kibatri baru saya analis nggak dikira analis lucu ada sanction dari sud yang berkiu ya kan jisi de kalau masih kemarin kau nggak apa dan decision nak mensiam juga Mano bangsa kita janjungi kam itu diberi train diberi office diberi kun sibun diberi bapi bawa bangsa kita jadi bangsa kita jangan pasal surok kikun surok kenalan kinyut kinyer hidungi bawa dia pergi marten nangka kaji samsana jadi kelum kaku jengta kepada sorkar kinong tray hapo ki dispensary ki CHC pensi ki hospital kinong nya taxi laram don mapi mono ko yaki sa office sa hospital lani sa kayak kadu mapi ale kam jangai la dong no bi ba yang bai le si smola nongra sosnet dei mapi ko yaki te hakim lang sa laram ka strike Perjuyi sistem negara ini paham dari masyhur dia. Tahu mana kan dia bahan kejimbernya? Dah kau olah sah masyhur union. Berkam mereka petrol nak jinjia konsusi. Angnya apa? Ani. Katlo dia keluar kinungnya taksi yang lain abor sih banyak terjadi punya. Itu dia tahu su. Bergam mereka kerja pribadi lang berguamen nggak suku nilai seperti raya. Te larapi dia strike. Suku kembali trade, suku kembali atas isu. Kembali suku berpikir tinggi. Lalu lek trade kita sih beliau. Lalu bisa bisa suku surau. Kembali cuy beliau. Lalu bisa lek ban suku tinggi ba arga iklum. Bapin aibam aibiki. Melakukan martin. Itu ni dah orang orang bersugi tapi kadang hasil kepada kong hak history kabang Islam nak kena ka konsumsi be buat hidungi first nanti 19 South Shillong ai bagi wei kinomi mana kinship yang ada penuksa bawah kadang di Islam kandung tak bisa kat saulah ila sanction ya kaba
man menai sila na tulok ka ni ku dia men lu ku dia men ni to begere ni yo tulok arla lain ajar sibna sibna naga sila lain ajar sila ni thep ngathe ko ka ME charitable fund te bentar alasan sedem kalang nggak bisa ni yo bentar badia ai kipok TV kemudian saya bahas nganum om gano tidak ada yang belum sa ai sedado ada raja salih seperti